Khorojak amani ha. Ritu kubojak amani ha. Amani hai chini o ha. Khakla peheli sanai jotono. Obono nini ani ha. Yak bai yak romdi, yapiri baksa sedi. Yak bai yak romdi, yapiri baksa sedi. Yak bai yak romdi. Kokborok chini kok. Kokborok amani kok. Sawi sa thotho, khwnai khwna thotho. Nakhwrai gwnang o kok. Kokborok chini kok. Kokborok amani kok. Sawi sa thotho, khwnai khwna thotho. Nakhwrai gwnang o kok. Yak bai yak romdi. Amani kok Kokborok, chini kok Kokborok. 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 Kokborok chini amani kok. Kokborok bai chini sinimung. O kok bai chini kung chumung. Rangchak bai khopjak amani kok. Halokni nokphang Kokborok. Kokborok bai chini sinimung. O kok bai chini kung chumung. Rangchak bai khopjak amani kok. Halokni nokphang Kokborok. Bwswk se thwi kochokha. Bwswk langma chokha. Bwswk sing choba khaikha. Bwswk khuri bukchangkha. Yak bai yak romdi, yapiri baksa sedi. Chongjak Saint Dominic Hostel ni student rokno chwng bonobo bwskango phai rwchana. Chini Doctor Sir Nacharam Debbarma no. Teibo manjakha oro o boarding board ni president, vice president, tongo oro o social worker, NGO ni president, secretary, body rok tongnai rok, tei student joto manjaknai tini Kokborok sal palaimani kha kaham hamjakma tei chibai yapharo. Tinini sal belai khe muitu khlaijaknai sal. O salno chwng romwi ma narwknai. Tini bai 47 joratwi Kokborok salno palai tongo, 47 tomo. Obo Kokborokno 1979 sonono Kokborokno sorkari babe swikriti rikha, declare khlai rikha. Oro baksa baksa sao Kokborokno dui number hinwi. Oro dui number, ek number ni kunu proshno ya. Sorkari babe swikriti manjak chini o Kokborok. Ao, Kokborok belai khai Kokborok, chini Kokborok chwng dam rina nango. Nijino niji hamjaknani nango. Kokborok wngkha kubuni bosongni kok bai chini kok belai khe phero. Tabuk Bangla bhasha hindi, English hintung, Hindi hintung, Kokborok hintung. Chini o Kokborok belai khai baina bakhini gwnang. Chini o Kokborok bahai khe baina bakhini gwnang hwnmale, chini je Kokborok bango, phiyaba Bangla o aswk khai saimanya. Nini tabuk romni rwchapmung, musukmung, chini culture, chini traditional, oborokno chwng romwi ma narwknai. Je borokni basa kwrwi, je borokni takmung, lukmung, kanmung, chamung kwrwi, o borokni ha kwrwi. Chini kanmung, chumung, takmung, lukmung, agini riti niti, kaya maya mukumu tongo, chini kokthai kokmung tongo, rwchapmung tongo, mwsamung tongo, chini habo tongo. O hao 186 jon raja rajotwo chai thangkha, o rajani bongsodorni puilani simino chini tongo. Phiyaba chwng romwi ma narwknai. Tabuk chwng koktang koklop rwchapmung borokrok rwchaplaimani. Abobo chwng romwi ma narwknai. Chwng kaisa tamhinai abo koklop koktang rogo chwng nugo. Ani mani Kokborok sao do satok, khwnai bo khwnatok, a bagwino lukurok sao Kokborok hinwi rogo je khwnamani. Ao, chwng Kokborok hinphano chwng kuthuk khe uansuk naikhai, obo bumani je bwsa swrwngmani chwraini kok porjonto chini alada tongo. Chwrai bo chwrai saidaman, chwng jokhon bumani khurio tongtwtwi toro, a jora buma khurio tongtwtwino chwngno kok phwrwngo. Chwraini basa bo tongo. Chwraini basa wngkha norok jotono kok sai phaijak o chwraini basa bai, bumani kok bai. Tamo hwnkhe chwng chwrairokno achuk di hwnkha hwnkhe tamo hinwi sa chwraino chosok hinwi sao na, achuk di hinya bwle chwraino chosok se hinwi sao. Chwrairokno cha di hinwi sakha hwnkhe cha di hinya, am, am khai di hinwi sao, haiya da? Cha di, bacha di hinkhe bo chwng bacha di hinya. Bacha di manai bacha di, diding khai di hinwi sao, diding, diding hinwi sao. Himdi hinya, manai tete hinwi sao. Tete hindi, tete hindi. Nai di, bwswk kok chini. Chini Kokborok. Chwraini basa porjonto tongo. Chini Kokborok belai khe baina bakhini gwnang. Bohok sao, bohok rwchugo, bohok saing, sarere, kwlai titwi, kwlai rere, ha? Hai diba? Thok sukha. Obotwi rok. Swlaima, swraimung bo tongo. Hai diba? Salsa o swraimungno twino Bangla basa bai do o swraimungno swraila hinwi sao. Bomo hai swraimung wathajaknai, gaijalaknai, thwikmulangnai, sok haya sokjaknai hinwi abono Bangla bai onubad khaina phuru malailiya le. Donorokno sana oro sok haya sokjaknai hinkhe hwnkhe tam hinai Bangla bai. Chini Kokborok belai khai khwnatok hai se. Chini o Kokborok Baksa baksa Kokborokno dam riya wngo. Dam ma rinai. Chini Kokborok rok dino waisa kwmai tongo. Chwng kwmana riya ma khlainai, tisai ma tubunai, chini kok kuthuk kuthuk rokno chwng buji maya wngo. Chini next generation rok tak achai phainai rok o kok kuthuk rokno bujiya. English medium porinai rok baksa English sao, Hindi sao. Chini cherai rok cartoon nai phuru ni simi, cherai ni phuru ni cartoon nai khe se Hindi sai phaio. Baksa baksa buma bupha bo Kokborok se saliya, Hindi, English no saka, amtwi rok. Amtwi ya phano se chini baksa cherai rok chini je Kokborok kuthuk kok saka hwnkhe bujiya wngwi thango, tamo hin hinwi nai. Ar chini nokni cherai rokno omo hai. Chwng jodi Bangla bai tabuk saka hwnkhe 47 tomo, 47 tamno hin, hin sing sina English medium ni student rok na, 47 tamno hin. 1979 sal lo chwng obo declare rwjago hin saka hwnkhe 1979 sal abo tamo hin, hwnkhe ba 1979 hinwi se ma sanai na, hai khe se buji sinai. Phiya ba chwng chini kokno bo chwng dam ma rinai, ontoto chini kokno chwng ma sanai. Tabuk chini kok bai bo gonimung tongo. Sanwi, thambrwi, badok, sini, charu, chukuchi. Ha, abo khe ek, one, two, three, four hinwi goni thangmani. Chini bar gonima bo tongo. Chini oro tal hing hinwi swijak tongo. Tal hing, masni, bosorni, chini je kokthai belai khe, belai khe khapiri gothok riwi chwng khe kok sao. Tamo hwnka hwnkhe chini taluwang, chini masni mung taluwang tongo. Taluwang, taluwang tangwi pharjak, jephru uang tongo, aphuru no taluwang, a masno khoboi no taluwang rok hinwi pharlai pharo, belai khe gothokjak. Aro phok phoklani bisingo naidi, thailik, thailik, milik khai thai hwnwi bono thailik, thaichuk, kuchuk khai thai hwnwi bono thaichuk, mane bwthai rokni porjonto chini khai obo gothogwi pharo. Ang sanani muchungo, chwng tini oro ginama student achukjak. Oro o tabuk chwng sisai phaimani jora. Oro o sabo saboni Kokborok bai bumung kisa bwchara naigena. Saboni bumung Kokborok bai pharjak. Bwchadi naigena. Khorok bwswk tong oro Kokborok bai bumung. Kokborok bai bumung khorok bwswk tong naigena na bachana? Bachadi. Kokborok bai je bumung. Kokborok bai bumung pharjak. Motamuti Kokborok bai bumung pharjak tabuk tongo. Phiyaba tabuk hwnkha hwnkhe chwng twrwk twrwk omo hai kheno Kokborok bai bumung pharlaiwi ma thanglainai. Chini no chwngno ma khlainai, chini no chwngno ma swnamnai. Mane Kokborok emon khwnatok, bumung bo khwnatok, siyari, pamtwi, sajra, khumchak, khumchairi, amtwi bumung rok gila ma tongo. Tini ang oro bachajak, ani bumung tamo Swapna. Swapna mane imang. Ang imang ni wngna nangmani. Baksa baksa hino imangti. Ang khe sao imangti hinkhe ang khwnatok je, o imangni hinkhe khwnatok, tai kisa khwnatogo hinwi nai. Imangti ni silai imangni khwnatok hwnkhe ba ang imangni da affidavit khai painai kha hinwi. Wana ya affidavit khainai khe oro chini Orojit babu no tongo. Orojit babu phaimani bagwi chwng belai khe subida wngkha. Chini document rokno chwng thik khai mankha. Document rokbo chwng thik ma khainai. Tabuk nini bank account thik tongna nango, nini ration card thik tongnani nango, nini Aadhaar card thik tongnani nango, nwng porinai phano se wngdi. Aboni bagwi porinai je rok phano se chini document rokno chwng thik ma khlainai. Emon somoi bo sok paiyano, muchung phano chwng thik khai maya wngna a jora rok bo sok paiyano. Tabuk jora tongsani chwng jora no ma romnai. Chini Orojit babu tabuk sak tharinai, oro health camp ni bisingtwi, program ni bisingtwi khlaiwi nai, o kagoj potro nongni document rok thik khai mano, norok thik khlai lai di. Tini bo omo hai khe oro bo koyek jonano certificate rijaknai, certificate na? Block no bo yapharnai, block ni bisingtwi bo oro bo yapharjaknai, belai khe samung kaham khai tongo Arijit babu, belai kheno hambai ma rwo. Tinini je Kokborok sal, o Kokborok salno norok muitu khlai di, khlaiwi ma tongnai, tamni hwnkha hwnkhe jesani jorao phano obo declare wngthun, phiyaba oro o chwng saimano chini muya chanai, chakhwi chanai, godok chanai, Kokborokno hamjaknai ek somoyo dabi khlaiwino chwng dabi mano. Chini teibo chini dabi khaijaknai tongkha hwnkhe chwng ma khlainai. Roman script tabuk norok English medium o pori tongo, English medium o pori tongo hwnkhe Bangla bai Kokborokno swikha hwnkha hwnkhe nokni khub tough wng thangnai, hard wngnai, norok abo swimaya khanai, ar Hindi bai swina thangkha hwnkhe bo Hindi bai bo omo hai kheno norok manya wngnai, swrwngnani onek somoi nangnai. Tabuk Kokborok chwng Bible rok porio, jara pora suna kwrwi phano se Bible poriwi nai, o English okhorno siniwi nai, tabuk Bible rok pori man tongo, swi man tongo. Hwnkhe tabuk jara English medium porinai rokbo omo haino jodi Kokborokno Roman script bai swikha hwnkha hwnkhe jara student porinai rokbo chajago, chajago hwnwino tini ang obo chini je Kokborok belai khe kuthuk swithani hwnkha hwnkhe, tamo hwnkha hwnkhe k, k ni kaisa ucharon wngmani, u wngmani abo W bai ma, W bai wngo. Tei jodi kwchang, kwchang, kwchang swinani nangkhai kwkhwi, obo u hwnkha khe W bai ma rinai. Jodi K U, K U rikha hwnkhe ku wngnai, k wngglak. Aboni bagwino chini je uansuk kwrwngrok, uansugwi babiwino chini je basa, abo jodi swinani thangkha hwnkhe Roman script baino swikhe chao hwnwi nai chwng obo dabi khlai ma tongo. Obo manya sak porjonto chwng dabi bo, dabi ma khlainai. Tamni hwnkha hwnkhe porinai rokni teibo obo osubida wngwi thango, pori thani bo, ani program tei kaisa tongo, tini ang aboni bagwino first kok sawi thangsini hinwi somoi mana haka, bara kok saya, phaidi chini o Kokborok je Kokborok Day, je Kokborok sal, o Kokborok salno chwng bisi brum brumno omo hai khe palaiwi, muitu khwla laiwi chini o Kokborok Day no pala laidi. Norok tabuk student, norok bo tornai, loknai, sinai, norok bo o Kokborok no twi no kok bo ma sanai. Chwng je manya sak porjonto chini o Kokborok develop wngya sak porjonto chwng swimung hoite chini o je Kokborok sanaini je riti niti, custom, chini je culture tong tongmarok, rwchapmung tong tongmarok, norok obono romwi narwkdi hinwi kok kwcharwino ani kok kisisa sama orono mwthaka.